Karbi Student Association pen pini labangso dharna do nangkok. To, aphrangsi pherangke bitung atum sitame nelitum ladak nangtum dharna nangpahumri apot nanglitum aphan aphrangsi akero piparjeriklo. Nelitum pini ladak labangso dharna kedo-i nangkok abangke Karbi Anglong along lapu-ansi mane so-arlo atum aphuthak la-ansi akeheno arnivang nelitum arjulong. Pini ke hala aphansi kerep, patumi ke hala aphansi kerep lapuson. Lason nangthaksi non kedamtang non het jongjong a-case along lake ilitum jo la Hukuri Tissopi alangliphan sitame, alangli kopine kechokche dokok tahai lo mane sitame, alangli ta inut so-arlopi sitame alangliphan sitame apran armudet. Laso apot tame nelitum ning duklo. Lapen ako adunthu non het jong la Phuloni along ningkan 13 a-oso alangli kedukdet keboidet along Chinthong asor ko-an alanglitum kacharliji aphan akemang api apo atum sitame pacharliji pu laso amen pen, lo pacharli amen pen Phuloni Ronghang hem nangbidunlo. Sitame labangso oso aphan sitame non lapuson cholangremdet lapuson abirta si long. Lason nangthaksi non het jong ladak Diphu along sitame Govt Boys Field along sitame inut Anita pu do labangso osopi sitame alangli kokthat chethat lingjo lapuson. Lapen ke ako dothulang Rina Rongpipi, alangli ke inut sarpi, alangli ke majok pen ta mane kopilo apran damjuiji akesung alam ko mane pen kechetor ko abangpi ta kali. Alangli ke kheti yok amonit, alangli rit kedam pensi hem kachevang si alangli lason apran dam nanglo. Cholangremdet pen ajok. Lasi lahai akesung nelitum theklonglo, lapen arjulonglo, lapen la-anchot ta kalilang non het jong labangso Dokmoka along Sumi Teronpi alangli sitame video viral lo, keche aso pen ot langno mate video langno, alangtum kam langno kachoklem labangso aphuthak. La-an sitame nelitum alangliphan kangsaiji aphan nelitum chesiklo sitame nelitum non ko abangke alangliphan ta nelitum otji sita nelitum FIR si pidamlo lapen ke alangliphan mo thana Dokmoka sitame alo palepo. Lalo pulotangte alangliphan ta nelitum mane neppo WKSA ahin pen kejasi. Lahai akeheno alam mate lahai akeheno arso-arlo atum aphan ason ason, komane ke so-arlo lapuson kechokche, komane ke ok kevai kachejor, mate komane aphan kacholangremdet, lahai akesung akeduk apotsi nelitum mathalo. WKSA ahin pen ta, Karbi Anglong pen ta arloso asong ingtang kring dun nangji mate charjap dun nangpo laho. Laso kamathasi nelitum pini WKSA ahin pen labangso dharna si nelitum doponlo. Tangte lapuson ot langno kachoklem mate la ok kevai kachejor lapen ok kevai kenam lapuson batpik an lo kisi penang ana lapen kekhangji aphan nanglitum WKSA pen kopi asai lo? Nelitum labangso aphuthak ke nelitum akemang mate itum kamatha ke lahelo. Ok kevai kachejor atum labangke alanglitum a-problem akesung ave. Alangtum komane api pen akesung, komane apo pen akesung pu ave bon. Alangtum methang aning kehang pensi keklem lasi. Latum aphan ke nelitum isi message mate nelitum kipudam kangtung abangke, non lapuson Karbi Anglong aphrang ke itum to langdam lonang, Nagaland along ba Mumbai along ba jiba konane belek belek ajaga si itum arjulongji lason ok kevai kechejor ba ok kevai mane lason mane kenam lapuson arjulong sita non Karbi Anglong abangke lapusonsi jumpiklo ok kevai kachejor ta. Lasi nelitum labangso ok kevai kachejor aphan message kipi kangtung abangke nanglitum ingtonnon, ladak le kam kali, nanglitum a-future chemathatha, nanglitum api apo aphan aman mane pilo chipitha, patherak ri, nanglitum aporial ta doji, a-ik doji, aneng doji, ate doji, lasi la ok kevai kachejor atum aphan nelitum WKSA ahin pen isi message abangke lahelo. Nanglitum non klemtanglo, klemtang sa non ephrang pen abangke nanglitum ning chelara, labangso ok kevai kachejor akam abangke klemri non lapen ingtonnoi. Nanglitum ta kaporhe do, kacharli do pulotangte belek asai dopiklang, belek asai kam klemnoi. Ako jongsi nanglitum kopine akam cholongdundedet, kopine lason pale lagle nelitum aphan contact noi, nelitum akeme kaheno amonit aphan akeme kabon kapinchoi aphansi nelitum WKSA ahin pen kesengponlo. Nelitum komane aphan kipu raji ba komane aphan nelitum kejong raji pu alam nelitum lapuson aphan kali. Kechokche, keklem, kethekthe atum aphan anta nelitum kepakengponji. Non ephrang ke nelitum WKSA atum si alanglitum aphan sitame lagle langponpo ba kopine akam sitame nelitum kerapdunpo sitame ok kevai abangke chejorri noi lapen klemri noi lapen ok kevai kachonam atum abangphu atum sitame Karbi atum ta nanghem nangri do, nangpiso nangso do apotsi nanglitum ta sopinso atum ta aman cherakhi tha piso atum aphan ba asomar aphan ba asomar atum lahai alam charjulonglo. Amuk ne po amen ta klang, amuk ne pai amen ta klang, beli osomar, osomar a-future mate osomar a-career, osomar akai abangke nahokdetji. Lasi akenangsot abangke neli ok kevai kachejor ba kachonam aphan keningje dam kangtung mate kejong dam kangtung abangke nanglitum ta lahai abangke klemri noi, ingtong noi, Karbi Anglong aphan nongno abangke biri noi lahelo. Sona tomon nanglo, kebat longret ke, sorkar kachari atum chokche apot ma, bangkre apot ma, mate administrative atum kelang bangkre, bang asai chiklem ke dalam apot. Isi ma lake job kave pen chenglok lo. Kaporhi non MA, MA kepass, BA kepass, lahai ta dolo mati. Tame non abang ke job a-crisis lo Karbi Anglong. Si option ave ong tangte, lata hum nangkok thai ko, alanglitum pen. Si sorkar aphanta jongdam o ma, amethang atum la isi le lake isi crisis apot pusi nelitum ahin pen abang ke pudunji. Job kave pen chenglok. The solution, ini pu jongjong ma chadam alam abang la hedi. Isi bak a-factory Karbi Anglong arlo do asonte je so-arlo atum ta mane even ko class 10 le pass noi, class 12 le pass noi sitame, laso pen kachepang mane la, even laso apat abang kapa-en-edetji a-solution abang si non la